Omukuru. Omukuru nogamba ki? Mbeire gye. Noruga nkahi? Amaziina gangye mbanyeta Mister Life Kabaka. Itwe tukashutama twareeba ngu abantu b'aha kyaro nibabonabona munonga. Twagira ka tukore ekigombe ky'okugaba amaizi. Ekigombe eky'okugaba amaizi. Namwe tureebire ngu abashaija nimubona ku mukuruga omuka mwaza kuza kukora hati abakazi batsigara omuka. Babonabona munonga aha kintu ekikwataine n'amaizi. Abaki? Abakazi? Hati tugira twatandika ekigombe ekyo Tuhitsye amaka g'abantu twateeka twabaha amaizi, abakazi tibagaruka kubonabona aha kikwataine n'amaizi. Mwakitandikaho imwe nk'abashaija kugira ngu muheereze abakazi amaizi? Ekyo ekigombe nikyo twatandikire ekyo. Imwe nk'abashaija abari imwe mwatandika ekigombe ky'okugabira abakazi amaizi? Abari imwe mwatandika ekyo ekigombe ky'okugabira abakazi amaizi? Hati hati waanoza hi? Ogumire nooza hi hati eshaaha ezi? Hati noreeba nitugira nituhika buri ka y'omuntu hati baagira ngu ngu hariho ondiijo arikubaasa kuba nayenda amaizi bandagiira ngu nyize owaawe hati. Owangye omukazi owangye nooha okugize ngu tagaine? Nooha okugize ngu taine maizi? Anti tumanyise amaizi ag'okusika tukareeta tukaitsya owaabo bakaguma nibakora ki? Nibeezuna. Nooha okugize ngu tagaine owangye we owangye tihariyo maizi tinyine omukazi wangye taine maizi eri hati? Ku oza kugaba amaizi tobanza okagabira owaawe. Nyine amaizi gangye, nyine, ntembwitse aha edaamu yangye naatimbutsa ki, ente neenywa emwe, buri kimwe nikinywa, nooza kungira ngu tinyine maizi? Hati mbwenu shi obwo amaizi ogayagwire omu, hati amaizi ogaine nkahi? Hati nk'iwe ku oine ekidaamu. Baitu hati iwe, hati, hati nk'iwe ori muntu ki iwe? Reka, reka iroko, reka, ku oraabe nooyenda kuza kugaba amaizi iroko, iroko ogagabaho oragagaba, reka iroko. Twara ekintu kyawe kuriya. Yaaba rukatare. Hariya hariya na then hati. Nosiiba Nasiiba rya hati ekintu nikimwikanza nikimwikanza oreeba akaba amaizi akata amaizi gamwijwire omu matamu. Yagaruka ati n'ebisati birikushusha eby'enimi. Yagaruka nikyo omu mwanya okorora.